Som anumodaniya saprattho ten nai khnom khsai at samleng prattho khsai leng 736 chamhieng ti 2 som anumodani mien samnuot tiet na chmuh be nguon sieng som korop chompuh lok kru nang som chamreap su dai khnyom nang mien chungnu 10 chnam hai dai mien robuh prop kong lam thle le trai robuh pika hai tang pi nu mau prohot ai lai ni angkui ban tai le kau ai kong keu kau ai roing rohot da sap thngai su tha ta pi mun mau ban phoe ma pakam avai dai lok ro เรื่องบาปกรรมយើងមិនជាចាំបាច់ត្រូវឆ្ងល់ទេបើសិនជាយើងបានយល់អំពីផលកើតចាក់ហេតុញាតញោមបងប្អូនដែលឆ្ងល់ថាយីដងលើដើមនៅវាកើតពីអីណោះពីយល់ស្អីទៅផលិតទៅធ្វើទៅគប់ក្នុងដីដាំស្អីបានទៅទៅជាមានដងពិសាអញ្ចឹងដែលឆ្ងល់អញ្ចឹងទេដែលឆ្ងល់ទេ ធ្វើម៉េចបានផ្លែប៉ោមគេដាំស្អីហើយធ្វើម៉េចបានផ្លែល្ពៅផ្លែឃ្លោកផ្លែតឡាយើងអត់ឆ្ងល់ទេព្រោះយើងយល់ដល់ពូជដែលនាំឲ្យមានផលទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងយ៉ាងណាជីវិតដែលជាវិបាករបស់យើងជាប្រកបដោយសព្វថ្ងៃណាទៀតយើងកាលណាបើបានជ្រាបច្បាស់ថាគួរទាំងឡាយកើតអំពីហេតុហើយនោះចំពោះផលរមែងកើតអំពីហេតុអញ្ចឹងគឺថានៅក្នុងហេតុហ្នឹង ខ្ញុំនឹងក៏មិនបានដឹងដោយអំណាចថាមានញាណប្រកបវិជ្ជាថាញាតញោមដែលពិការយ៉ាងនឹងនឹងធ្វើកម្មអ្វីប្រកបវិជ្ជាព្រោះកាលនេះតើព្រះភិក្ខុវាព្រះរមេនុភិប្រអងទ្រុកញាណប្រអងជ្រាបប៉ុន្តែបើនិយាយដើម្បីគ្រាន់តែឲ្យបានយល់យល់អំពីហេតុនោះបានប្រកម្មពិតជាមានយ៉ាងប្រកបហើយមានទំនាក់ទំនងដែលយើងបានបៀតបៀនដល់សព្វសត្វទាំងឡាយ យ៉ាងណាយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យមានសភាពពិការឧទាហរណ៍ថាយើងខំនឹងឆ្មាជួបប្រទេសដំដីឬក៏របស់របរឈើអីយ៉ាងណាគប់កវែងឆ្មានឹងបាក់ជើងបាក់ចង្កេះទៅមិនចាប់កម្មពីវិរិយមកអញ្ចឹងកងឡាននឹងមិនធ្លាក់ពីលើទៅត្រូវនឹងមានយើងទៅលំនាក់ឆ្ងល់អីវាគ្រាន់តែថាការនឹងវាមិនអាចដើម្បីយើងដឹងឲ្យប្រកាសថាអំពើអីដែលយើងធ្វើនឹង ក្នុងរឿងដូចជាដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងជាកក្នុងរឿងជាដកយ៉ាងណាយ៉ាងណាហ្នឹងយើងបានស្ដាប់ទៅយើងដឹងថានេះនឹងពីមុនហ្នឹងធ្វើយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះហ្នឹងប៉ុន្តែចំពោះជីវិតរបស់យើងមិនចាំបាច់ដឹងដល់តែប៉ុណ្ណឹងទេមិនចាំបាច់ជាច្បាស់ថាយើងបានធ្វើអីទេប៉ុន្តែរឿងអកុសលវិបាកជាផលដោយឆ្អិននៃអកុសលកម្មណាទៀតគឺយើងមិនអាចដើម្បីនឹងការពារយ៉ាងណាដើម្បីនឹងហាមឃាត់យ៉ាងម៉េច ក៏ពិតមែនហើយព្រោះសម្ដីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គទ្រង់ទទួលនៅអកុសលវិបាកគឺជាផលដ៏ឆ្អិននៃអកុសលកម្មការនឹងយើងមិនចាំបាច់បែបបន់ព្រះអង្គណាព្រះណាឲ្យជួយទេអំពីរឿងអកុសលវិបាកជាផលរបស់បាបណាសម្ដីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះវិជ័យក៏ពុទ្ធព្រះអគ្គសាវកពុទ្ធក៏គិតមិនរួចពីផលរបស់បាបទៅហើយយើងនឹងទៅបន់ឲ្យណានាជួយនឹងជារឿង របស់ធម្មជាតិម្យ៉ាងដែលជាកម្មនិយមជាទំនៀមរបស់កម្មដែលមានឱកាសត្រូវតែឲ្យផលប៉ុន្តែរឿងការដែលយើងមានសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់ខ្វាយខ្វល់តាមផ្លូវចិត្តទោមនស្សនឹងខ្លួនឯងដែលពិការឬក៏ទោមនស្សនឹងខ្លួនឯងដែលប្រត់ប្រាស់ក្រុមគ្រួសារយ៉ាងណាយ៉ាងណានោះអាចដោះស្រាយបានក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះដោយអាស្រ័យមានព្រះធម៌ អានឹងយើងត្រូវចែកគ្នាឲ្យដាច់អញ្ចឹងណាកុំការទោសមនុស្សអន់ចិត្តការមិនសុបាយចិត្តការទាស់ចិត្តការចង្អៀតចង្អល់ចិត្តនឹងយើងចាត់ទុកសេចក្តីទុកលំបាកតាមផ្លូវចិត្តនឹងថាជាផលរបស់បាបដែរយើងកុំចាត់ទុកអញ្ចឹងមិនត្រូវទេនឹងណាកុំឲ្យយល់ច្រឡំគេលេះក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះថាជាផលរបស់បាបបើយើងយល់ច្រឡំអញ្ចឹងយើងមិនអាចដោះស្រាយបានទេ
Dân trai chạy khá nê ở đây. Chúng tôi bị bác đây chỉ phó rồi bỏ cắm đời lại xếng. Chúng tôi kể lấy khá nông bác chữa bọn nít đời lại xếng. Xong hiệt nhôm bọn phá ôn bột bọn này sắp sắp xa ông bì rương chỉ vật. Chỉ vật này bác sẵn sàng bút ná. Bà ông trông trác sầm đây. Bà ông trông bằng riêng ở dân chê. Dân nâng bà sân chê mình toàn bàn sắp xa nơi về chia nê. Về chia chỉ vật nâng ná. Trời chấp đang sắc xa riêng sốt, ẩm bìa lợi tư. Tôi chỉ dân chết. Miên chùm này về chia phơi lộn nâng dàng na. Xung bê, thơ, công xây nề mơn mốc mình trê, vê chì bình đích. Lục rưu bết, rưu có chết, thơ, xung phê rẹ tóc tu. Mà nhê tu rật tốt, đê. Cát khó áo nung chùm này chùm nóc sắp cực vào cao dàng na dàng na. Chùm này vì chia phá lâu lâu bình bây dành chân chỉ vết nâng coi chỉ cao chê hai bàn tay xôm cầm phá chết vì chia chỉ vết mùi tiệt. Vì bố rương chỉ vết như dân trâu tới chê ná. Cứ dân trâu chê thả, chia thông ở đa nơi chỉ vết nâng ta trâu miên ở vầy khá tăng thị cao đó xa lập. Anh nói nghe, đầy dân trâu riêng ở chê. Nâng, ta chia thông ở đa nơi chỉ vết, ta trâu miên ở vầy khá. Nâng, nâng dân trâu riêng ở đăng á. Nơi trong chỉ biết những cái trời miền ấy khác và ông trung bằng riêng ông bị chết chết được sắc nâng rụp đại chỉ bạc vào mặt đất khổ hỡi chết chết được sắc rụp nâng đời miền lệ thần mạng miền rụp hết dạng ná và bật tớ ai cao bàm tư chỉ rương ra trong chỉ biết nâng chung bên chỉ biết là bao giờ sắp rụp ra cá sắp tư chỉ rương ra bao chỉ biết nâng ta chạm bác chỉ biết nâng trời miền ở vầy khác nâng ná dân trời riêng cái lại nâng hơi sắp rụp ra thô trên nơi chỉ cao sắc xa riêng sốt ra thô nâng hơi đây chỉ ca để dân riêng nơi về chia chỉ vật chia vì sách vì Vipassana về chia vì Vipassana về chia cứ chia về chia để trời che đăng được non rương chỉ vật đấy nè rương hai mươi giang tiết thang về chia chỉ vật nâng tên mà đòn vì Vipassana về chia chỉ vật dân mới chia cầu xóa cầu miền chỉ vật chia ăn cầu xóa cầu miền chỉ vật chia áp chia cắt cầu miền nâng là dân trời đăng thả non chỉ vật nâng về trời miền giang nâng chỉ thông ở đa thông ở chiếc này chỉ vết về trời tài miên dạng nâng. Về trời tài này là cả đời dân dơ đôi xăm mà tiệt thệ thả. Thông ở đa này chỉ vết trời tài miên cổ xóa, miên ạ cổ xóa, miên ạp chìa kẹt. Nâng xăm mà tiệt thệ nó tiến. Hay sốc tục mau cầm đo chỉ vết rồi ngay. Có chỉ thông ở đa này chỉ vết đây. Mình ai đừng bây thảo chỉ vết này miên tới sốc tê. Sẽ cái đây sọc cái sở bài chất của mình, sẽ cái đây tục lùm bạc cái ca minh sở bài chất của mình. Thấy bằng ngươi thông bạc đá đau dục về kha về trình yên ước của mình chỉ thông bạc đá lấy chỉ vật. Nâng, đại bà ông trung trang xâm đánh, thì không ạ vì thông bạc sang kỳ ni nó đến cậu sở la thông mi, ạ cậu sở la thông mi, ạ chia cả ta thông mi, sọc hai giờ về trình yên giờ xăm bởi giọt ta thông mi. Nâng, sắp bà ông xâm đánh vì rương bất này chỉ vật. Vẫn tới dân mình ban sọc xa, mình ban riêng sốt. Dân mình vô làm bí rương tích này chỉ vết ban nơi rồi bỏ vầy vầy. Đại dịch tì, bình chất bình ạc dưới sáy dân sử bài rỉ đấy, phích luôn tơ. Đó rồi bỏ nâng cần lòng tư vì nè tư. Ban nơi rồi bỏ đây mình chỉ tì, bạc mà mình chỉ tì bình chất cao tốc tù mà nó đốc đua cần tụ cần tinh. Của trung vùng vinh mà ở đây, đòi ca để dân mình đăng sử dụng tích này chỉ vết chỉ thăm ở đá. Về trời tử miên ảnh chắn, về trời tử miên giang nâng dân ạc bàn đăng mau vì dân mình chết nơi vì chia chỉ vết này ảnh. Chỉ thông ở đây chỉ vết tài nguyên vị ba, đây chỉ phó là bọc cầm. Tiếng của sao là vị ba, chỉ phó này của sao là cầm. Tiếng ác của sao vị ba, chỉ phó này ác của sao là cầm. Nâng chỉ vết, bọc ở đây sắp ngay nằm ở miền vị ba có thể miền đẻ. Vị ba ca thông mê, chỉ vết chia vị ba. Vị ba ca thông và thông mê, chỉ vết nằm ở miền vị ba to tới. Bọc cầm phung tại thừa cầm. Nâng sắp tới chỉ riêng bất này chỉ vết nằm, mình mến thua nâng của ông vật đất. Đồng bây xâm đầy mời ná, tam bất thua nâng miên sách tăng tèm vi môn bệnh trạc. Vẫn tới đó bảo ông trung trạc xâm đầy mau. Thua đó bảo ông trung trạc đang cứ thông mệt chiệt. Tại bảo ông trung trạc xâm đầy thông mệt chiệt. Cứ chỉ vết chỉ bảo ở đây sập ngày và tôi sẽ sạch lượng. Mình ọt ở rộng chùm ra anh bà nha. Đồng bây đang chỉ vết chỉ thông mệt đa thông mệt đa. Ở khơi người ta chỉ thông mê. Để bảo mơ thà chỉ thua đời át ta nít sạch tao. Mình mên sạch nít chi vô. Mình mên chia chỉ vết lưng át ta tu luôn á. Có bà căn nơi thua chẳng lái tha chỉ sắp bà cơ tư khá luận tử. Nâng hai đây mình đăng nữ chỉ vết tam sẽ đầy tịch. Chỉ vết nâng miền ca đô phát từ tam hẹt bạch chay. Dân đại ban sắp xa một tí vết chia chỉ vết nâng. Dân trời miền ca phát bạch đô. Nữ ca dư đăng rồi bà dương này anh. Hơi chết bùm từ tam ca đô phát nơi chỉ vết nục. Chuyên ca chỉ vết nâng chia cổ xoay vị bà. Trời ban liệt, trời ban dược.
ត្រូវគេសរសើរសេចក្តីសុខកាយយ៉ាងណាយ៉ាងណាហើយក៏នាំឲ្យយើងសប្បាយចិត្តតទៅនឹងគឺថាជាចំណែកមួយនៃជីវិតជាធម្មតានៃជីវិតនឹងវាមានអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងកុំវង្វេងភ្លេចស្មារតីថាអឺនឹងឲ្យបោះអញ មិនមែនទេនេះគ្រាន់តែជាផលនៃហេតុដែលជាធម្មតានៃជីវិតមួយបែបអញ្ចឹងទៅរបស់នឹងត្រូវពេលវេលាឆក់តម្ដើមកម្មយកលួចប្លន់ទៅអស់នឹងណាទៀនរបស់អ្វីៗដែលកើតឡើងគឺជារបស់នៃពេលវេលាសូមប្រកាសគុណម្ចាស់បានជ្រាបចុះអ្វីៗទាំងអស់ក្នុងជីវិតយើងសពថ្ងៃហើយរាល់ថ្ងៃគឺគ្រាន់តែជារបស់នៃពេលវេលាតែប៉ុណ្ណោះគឺជារបស់នៃថ្ងៃនឹងយប់តែប៉ុណ្ណោះទេវាគ្មានអីដើម្បីថានៅក្នុងអំណាចកណ្ដាប់ដៃនៃយើងជាម្
chỉ ọt vô cái nè thập tự kê sạch sát ai lấy thập tự kê nền tề thập tự kê nhìn nhìn rốt ai lấy kê một cái nhầy hay rương nâng dân mình sọc chặt cho mày cho để dân mình sọc chặt na dân cái đâu cả hai nâng mau phía dân mình đăng thành nâng thăm ở đa đây chỉ vết về tới tề miên ảnh chân an bà dân mình chân ở chỉ vết ảnh chân ta dân chân ở chỉ vết bây giờ mày trở về chỉ vết tiền chân na về miên kê một cái nhầy đã kha tới về miên kê nhìn nhìn rốt chỉ thăm ở đa đây chỉ vết tề về mình mới nở vây sầm rập chia rồi bỏ dân lại nâng à chân cá dân thọt ban ấy môn kề đòi kề cờ rụp dường sập tè tè mũi kề mình ban cờ rụp dường ban ấy có cõi kề chẳng dân ăn chật na dân ăn chật nắng mau một tí dân mình đăng rừng tết này chỉ vật nơi tê là kề cờ rụp dường ban ấy có môn kề kề nực hơn tê nắng chỉ vật chia cổ sao bị ba triệt thế hai dân chọn ở chỉ vết nơi chỉ có sao bị bạ rồi hốt ta chỉ vết nơi không còn lại đi vào cửa nè chỉ vết mình mến miên tay của sao bị bạ thế nếu tên nào đây của sao bị bạ nâng cần long thoát tới ai miên ai của sao bị bạ cao lắm tên nâng sạch ở đây bất ni chỉ vết mùi bài tiệt từ tới tại ọt liệp ọt vô cái nực về mình khớn cái mình ban cửa rút cái mình ban bôi chia cái mình ban ở ta dân từ không từ ăn chết chỉ mùi nâng đặt nè vì pro ni vì chỉ cao bất rồ bóc chỉ vết miễn sao không chỉ biết dân để tham mình bịch tê cứ trăm trâu tam hai chẳng ót vận tài chuyên cá dân mình ọt rong smart ở đây mình tràn ở đây tại nhà smart ở đây dân tài miễn cả click luôn tới đòi tình chất hơi có tô mà nó ăn chất chồng phù hợp với đại dân mình chỉ tìm bật nè vận tài cà bịch nát tiếng dân cua tại ọt rong bằng nhà từ tu qua cà bịch này chỉ biết tiền là bỏ đại dân flop tình chất tiền là bỏ đại dân flop to chất nên của cô tục đại ao chỉ biết hay các na quân đại gia nhiệt nhau bằng ổn năng ai cho rui khuôn âm pí ca tự tu nơi chỉ vết đại chia phê rẽ đoạt nguồn này đôi chỉ ca bạn cho nơi được bọt nguồn năng anh trao làm pí các ba rằng tẩm lệ cho pí xây xạ tự đấy về xa rằng nè ca để bạn cho nơi phê rẽ đoạt nguồn cứ chỉ vết đại bà gọp đại khăn trầm ấy co rui thoát cha âm pí sạch cái đây tốc rui thoát cha âm pí cường nguồn đôi khi anh chẳng đài triệt bao tiền ấy triệt một tỷ cả vật này chỉ vật hay chỉ vật nó về miền chẳng về miền hạ còn sao bị bạc cả là nó rơi chư rơi tục lùm bạc hay nâng hay chỉ riêng vật này chỉ vật nơi tê chia chia còn sao bị bạc đòi từ tê chia nâng cần long thoát tam tê và lia tới hạ còn sao bị bạc mọc đó về tới tại bị càng chẳng ảnh còn tê riêng sầm khám dân miền bản nhà khơi cả vật này chỉ vật dân mình tục dân mình tôm mình nó dân mình chừng yết chừng ao chết dân mình đồng bạc chết tế vì pro ni vi chiết thom bạc đá ca bết nơi chỉ vết tại phần nào dân mình treo ca đồng bay cai prai chỉ vết nâng anh ở khâu thì ca bết tế phần tái dân mình và cam chỉ vết tha chỉ khuôn dân ni riêng của Phật giáo Sanh đấy đặc nom sát lốp ở rui thoát chạ tục nữa tiền mình mới đặc nom ở sát lốp chọn cai rồi bỏ bết ở tây chỉ giang rồi tây thế mình ai cai bàn lại bởi chủng nét chọn tại cái miền tây sẽ đây sau sắc xứ nâng sẽ đây chẳng yên chẳng ao chết tràn lan hay nâng sẽ đây đau cả hai chết sập cơ bạc cả pro hai tên mình đã tu qua cả bết tam bết ở vây cả đau để cái không chỉ bết ở bao giờ mình chủng qua theo vị bạ rồi bỏ cam tê sùng bay cam để dân ban phơ đòi về cha sùng bay phơ đòi cai giang na giang ná có ca ní bích xâm rạp chỉ vật miền hết xâm rạp ai nỉ dây ảnh chẳng miền hết xâm rạp ai thơ giang nâng miền hết đây xâm rạp ai cực đôi chứ nơi về ở miền rương ấy nở lời dân tê vì miền hết xâm rạp ai ca riêng chăm chỉ vật đầm bây ai tổ bật giang na vì miền hết để miền phải cháy sập cổ bạc cả đôi chứ nơi phụ cả nà phụ cùng mình chá mình cao cả hai sợi cao cao nông ẩm phơ ấy để ban phơ hai tê vì bố rương bích về trời miền hết ai ảnh chẳng rương bích nâng cứ xâm rạp riêng chăm ai thơ về cả lãng tàm hết giang nâng chẳng đôi chân ấy dân rồi lấy khả năng sụp hiếp chỉ nè
miền sẽ đầy thiệp mình nơi khăn ông ẩm ná chìa nẹ tô đòi mình bà cam thả tô cũng học chẳng lại xê xê nâng dương chìa nẹ thơ nên nơi khăn ông rương bị bạc sở đá nó tiến bà nơi khăn ông rương cầu sao mạng sớ nâng dương bị gia ra nà anh chân ơi thả bà bà cam dân ban phơ mau dân nhì dây khó dân phơ khó chân dân tăng chê từ ná vi ở tờ nâng cầu sao mạng sớ tay bà cầu sao đo từ mạng bị bạc sở đá xôn bây ông phơ cầm hô để phơ hơi nó con bên vật cam thật luôn dân chỉ nẹ phơ khó đấy vì bố cầm hô thường ở đây cao lãng cao cầm xuống nó bố lô phẹ mũi bố tô sạ mũi bố mô hạ mũi chia kỳ lấy hôm mà đá nông vật ở dòng xa mình nên dân lời nâng đầm đấy chỉ nẹ rùi phót ông phí tô cầm hô cực giang thường ở nâng mình ai đầm đấy tựa tua thả luôn dân nâng chỉ nẹ miền tô cầm hô thế bố bạp ạc ở sao thường ở cao đòi hết cứ lô phẹ tô sạ mô hạ nâng này riêng phất này chỉ vật nó đến thôi nhé, nè đây mình bàn vô lương bất này chỉ vết cuộn trung đau cả hai, phê rì dê nhom bị giang đi, pha mây nhom nâng bị giang nô côn chơi nâng về mình đáp bằng cọp, về mình phải cọp đây cần luôn thô mình ta màu va rồi vọt nhom nâng chân hơi cọp đau cả hai xem ra mình lộ, riêng nâng màu bị ấy tiếng, mình miên sầm mà tịch hệ, mình ấp rong bằng nhà ở khơi thả, chỉ tham mà đa đi chỉ vết sạt lục để cài màu nâng về miên giang nâng, về tư tay ảnh chân. Mình miên sầm mà tịch thệ prum tự tu cái lại nâng à mình chỉ chia ra riêng ấy thế tự tu trong đề thả rõ à vậy chẳng ở đây chia sẻ về thua cả lại không chỉ vật nâng ấy phần nhà sầm mà tịch thệ tự tu thả thọ mà đa nơi chỉ vật về tự tại anh chân mình prum cái lại nâng đó nâng cái đây cả hai à cuộn trung à dùng về sải tu nhà sầm ra mình lộ ha phần tai bạn đăng thà chỉ tham mà đa đi chỉ vật về anh chăng anh về miền rừng côn chăng về miền rừng của quân chăng về miền rừng xa mây chăng rừng nâng về chỉ rừng chỉ vật dân mình đầm bay đầm cai phai rừng bứt ỏi khâu hầm pi cà bứt thế miền xa ở đây tổ tua cà bứt sầm lấp chỉ vật dân cướp pê về liền thằng ó phần tai mình bậc cam chỉ vật nâng thà dân pro chỉ vật chỉ tham miền thằng ó tham miền đại chi của sao tham miền chi ác của sao tham miền chi vị ba tham miền chi kê ri ya sắp cướp ra cả cứ mình men chỉ dường cứ chỉ sang cả ra thôi để cả đám phải chung rùm hay sao mà mất hai chỉ mình nuôi chỉ sạch những dạng ná phần tay tam bết thom mía nơi để chỉ thom mía cà bết nơi chỉ cà bết bây giờ mình prom từ tua cà bết mình ai rồi thoát âm tí sẽ cái đây tốt đây chỉ cà bết nuôi lại vì pro cà để dân sạch xa nơi trong bộ quần sạch xa này nhé cà âm tí phải chôm mốc nâng cà bết nữa cứ mình ai đầm bay chỉ cà sạch xa nơi bộ quần sạch xa đầm bay rồi thoát chạm tốt đề để vị chia thạ tiền thạ sơ thạ tam và thạ ti bằng phật đo vị chia thạ vị pháp sơ ná cứ chia vị chia phải chu mốc nâng cao bất đại chia sự phê về thua cả lan chỉ pro cả đấy không chỉ biết phải chạm ngày ấy bây giờ mình toàn vô cho ba thế dân thả khi ông đăng hai rương nâng chỉ rương là ba chỉ biết còn đại chỉ biết trong bên mình đôi kê ấy có phải sọc mà đây miền cồn đạp cồn một thấy và cọp đại chỉ luôn thua chẳng ó cồn khi ông từ pi bay rư từ mui cuột nâng về sáp té thôi khi ông tục làm sập pro bạc cả chỉ vật khi ông về mình đổi kê mời tới con kê cái bài đang thả lo ấy gọi là o mà lẽ ấy con khi ông mùi nâng mình phải cọp đôi cần lương thô đây tha cũng hộ cầm hai ơi khi ông sắp cơ bạc ca khi ông chư chật na dùng là hên là ham bạc kê bạc anh chẳng nâng ạ đầy dân mình sắp chật nâng pro dân thay chỉ vật dân mình đổi kê ở nâng nơi mình toàn vô là riêng chỉ vật tiệt tam bất tham ở đa nơi chỉ vật mình đôi khne tê pro hả vậy vì pro hai phải cháy được xên cái này thầm ở đa này chỉ vật nó tiến về miền hai tờ trái tên kia xong là mất dân xong là mất kê sắp cục ra cá đau dầm nay hai tờ trái để riêng chôm ai khoa cả lại đứng được tên kia văn tế dân trời đăng thả chỉ thầm ở đa này chỉ vật được tên kia anh chẳng ấy mình chạm bắt chọn ai chỉ vật nâng chỉ sọc sọc đôi kia tục đôi kia thế mình chạm bắt chọn cái trái chỉ vật dạng na ở không bị cà bật văn tế rương sầm khánh cứ dân khơn chỉ vật và cọp để lại rút về từ nia sanh nhã còn khao về nhiên mình mến khâu luôn dường lại khâu nông khăn từng bầm nấn ở miền khăn nào mùi chỉ dường ta chậm bắt chọn cài phải chỉ vật nâng ở từ chỉ sấy bởi vì mình mến dường ấy về chóp rướng khâu nông chỉ vật nâng từ hai hay chỉ vật để cài mau dường nào chỉ sang khao được khúa tục quên tục đại ao dịch cái đây vì nè chỉ thọ mà đã ca phật nơi chỉ vật để chỉ sự phê vẽ chỉ sang khao cài lang hai dường nào miền ca vì nè tới chỉ thọ mà đã mình ai tha mình vì nè bàn lại nâng á để dân miền về chia chỉ vật nó tiến nâng sờ đốc dịch đây máu cứ bà con mình cha nhiệt nhôm bằng cầu nâng tròn trăm thả về chia chỉ vật cứ dân sắc xa thả chia tham mà đa nơi chỉ vật ta về tới miền ở vậy khắc
đầm bay ở bàn dưới làm pi cà phê này chỉ biết nửa pe là cà phê nước cà lá cứ dưới miền tây nhá tổ tua vô cà phê nô hái mình bạc cam thái chia dương chia khuôn dương chia rồi bạc dương nằng nằng được chưa này làm nọ sải này cứ nhóm chụp nuôi tam phơi chất rồi ấy lục nè đây miền tây đây tục lùng bạc bị bắt trong cầm cua sa rư pi cà ấy nô ở miền bạc khối chia khuôn đầm nọ sải ở bàn chia một lúc đã tổ chia tam phơi chất năng rừng bật này chỉ vật là bao nhiêu tôi chỉ giang na giang na về còn phải kiệt chạ là khao mũi khao nong bị chết mũi cầm na tập phần nó để dân tự đa tu mà pe tập phần nó việc nên rừng ấy đầm bay thà chỉ dân bật và cất khao nong tu để dân tự sầm đại như thế năng chẳng na nẹt đa tu cục nia sâu mày chèp tham mình men chỉ cà bật anh chẳng là hô tê ní còn phải chỉ sạch rừng để tam ca riệp cho mà bao hầm bờ cam để ban thôi hai tập phần nó phần tai tôi chỉ giang na cả đau nẹt bị cá có quăng tại đó nơi chỉ vật sập tới nẹt chia có một tể sập rừng này cứ khuyên ở đây đầm bay chia rồi bao dương rư chia rồi bao nè na tha pì ca chia dương mình pì ca nâng chia rồi bao kê mình men xoa lại tôi chỉ chia nâng có mình men chia rồi bao nè chia nâng đáy miền đáy miền trường là o nâng còn để chia ốp cò muối sầm rạp dương bằng pin bom cột sao sầm rạp dương phơi carbon ở bàn từ đó trai này tại phần nọ và nơi không cầm na chia mà nô ní dương mình riệp chăm thì vết chia mà nô không cầm na chia mà nô đầm bay riệp chăm nơi tu cứ carbon sầm rạp chlon từ cam trai này đây chỉ vào đâu mà sọc sàn thế chỉ vết chia mà nô ní cứ kê nâng vô từ bên ở rồi liên ở đôi chân kia nâng việc miên bờ sai còn ba ấy nơi trong đây thả à sạch cái đây bờ cam thả à, chia ní chia rồi bọc luôn nâng rụp là o sọc cọc xếp chia nê nâng chia rồi bọc luôn mình men là o bò thì sọc nơi cả lại nâng tên á đôi chân nơi sọc American nâng là o plus nó sát spiên nâng là o ạc miên xâm ràm tê sát lưng mơ tây xuân chá ba nâng là o nà phần tay về miên chùm nọc mũi đầy mình là o cứ nơi cả lại nà chùm nọc mũi đầy mình là o cứ nơi trong bọc căn thả chia rồi bọc ảnh là o men hay sát sát men hay phần tay về nơi trăng để thả nút chia bọc ánh về chỉ đường mũi đầy mình là o vì pro về nơi cái nông sĩ cái đây bậc căn đời ạ phải sao là thua về khóc tí cả bịch pro vây vây từng ở để cả màu nút về miền cao vì nét chia mình cha tại phần nào bậc con đời son là mất mình chia vây phần tay đôi sĩ cái đây bậc căn là bao mình nút sờ lâu về nó tiến là o na bậc sao na phần tay trăng để thả chia là bọc ánh nhá về chỉ đường mũi đầy mình là o nàng nằm ở miền tây đây tục nằm ở miền tây đây chừng yên chừng ao tam phơi chất pro hai từ rập bọt để luôn ấy huồng hái thả nút chia rập bọt luôn nút chia rập bọt ảnh đôi chân này đại dương miền áp tập hiệp mau chia mà nút nên tôi chia bị ca rư chia ấy cả đau dương ai của bớt bơm mình chạy vậy thua tam phơi chất nó tiến cứ bị bệnh đôi chia cầm bắt buộc hai rư sầm phê để ở vây vây đại dương chay cây màu dương chay pì cây máu cứ đầm bay dương phơi tuốt phơi carbon chlon từ cam trai nề rồi nơi trời ai đi cua ai rừng kia na chia nó cua trao dân trời ca rút từ cam trời ni đại chỉ khê mạ nó cua cứ chia nó cua được sản sản để cho dân trời tệ phơi tuốt phơi cái bôn làm bay chòng tới chập chập dân dân từ ruột chay cầm bát bột thao vô mà cắp rồi xây chòng phơi cái bôn rứa co cắp chơi chọt phơi tuốt làm bay nâng chòng tới nâng hai ca na bây dân phơi tuốt phơi cái bôn rồi hấy dân của quê cầm bát bột thao nâng ao kê đòi đăng côn kê đòi sập bay nâng chòng tới kê đỉnh dân mình men vô cầm bát tu thay nâng đạn tu cái bôn dân tư thế vì pro đạn tư nằm ở để thuấn hay mà giang tiết dân men chạm bạch đạn vô để thưa ấy pro tu cái bôn dân phơi sập hơi mà giang tiết cầm bát tu thay nâng chia rồi bóc kề phòng riêng là dân tư đạn vô tới cứ mình miền lai giang na và cả na quân cha nhận nhau bằng ôn triệt tế cầm bát tu thay chỉ cho mua này ăn tập hết để dân cả nói chuyện mà nút nha còn đây chia rồi bóc để dân chơi kề mà tập nó dân phải nhập sang cái bôn á, cứ bơm để chạy để thua, còn sau là thua cướp giang chẳng ó, để dân ai cả bớt từ bán công tại bờ mạn, nâng mình che khoát thế, sẽ cái đây là ó để dân sinh xong rồi ngay tam phơi cay phơi cha phơi chết, ao để dân sang được nông cam miên sma ở đây, đâu sẽ cái đây mình phê phải hè, nhưng chẳng nâng hơi cứ chỉ ca sang cái bôn sang tụt nó tiến đầm bay từ cánh trời nề đại chi, à tì gần lại sọc sam thoát âm tì nó cô chào thoát âm tì nó cô đè miền thiệp chả là cho chua chả bao ắt bài cặp sầm lấp lùi phòn nâng chân nè tao ai đi nè nó cua chào nâng nè cứ păng chả khăm đi ai hay nhật nhau bằng phốn trời ca rút chân âm pi păng chả khăm nè trời tài sang cặp bôn phơi tuột làm ngay trời đang ở ba thà chỉ vết để dân ca mau chia mà nô ní còn đây chỉ là bọt mũi để dân chơi kê mau tiền thấy mình men cầm bát bột thau để dân chơi kê mau hai ơ cầm bát ăn ơ và thau ăn sợ bài nè còn uột kê vì mình men phải giáo nơi trăng để dân
ប្រកាន់កម្បិតពុទ្ធហើយថាជាបោះយើងហើយពង្អួតគេទេបើយោចកម្បិតពុទ្ធហើយដែលយើងខ្ចីគេមកគឺដើម្បីយើងធ្វើទុកធ្វើក្បួនតែប៉ុណ្ណោះហើយដែលយើងធ្វើទុកក្បួនរួចហើយគ្មានរឿងអីដែលយើងអាឡោះអាឡៃកម្បិតពុទ្ធហើយនឹងទេសងទៅគេវិញអោយត្រេកអរីករាយយ៉ាងណាកាលណាបើយើងត្រូវធ្វើទុកធ្វើក្បួនដើម្បីចិញ្ចាចអំពីបញ្ញាខំនេះណាទៀតយើងមិនអាឡោះមិនអាឡៃមិនស្ដាយខំនេះទោះជាជាក៏ដោយពីការក៏ដោយអីក៏ដោយទ
ចាក់ចោលនៅអត្តភាពរាងកាយចាក់ចោលនៅបញ្ញាធម៌នឹងទៅដោយខ្សែខ្សាមគ្មានភ័យខ្លាចតក់ស្លុតស្ដាយអញនឹងវងាប់រូបអញនឹងវាល្អត្រាប់សម្បត្តិមានប្រាក់កូនចៅអញអីអីនឹងយ៉ាងណាគឺមិនអាឡោះមិនអាឡៃមិនស្ដាយឡើយគឺរមែងទៅដោយសេចក្តីស្ងប់ស្ងាត់ទេ Putahang saranang kecahani.